Helo, enw i Mae Beth a croeso i Ffasiwn Tafwyl. Dwi yma heddiw yn diwrnod 1 Tafwyl i siarad efo'r best dress yng Nghaerdydd. Yn ogystal â siarad efo'r torfa fydd yma heddiw, byddai hefyd yn siarad efo stondina i weld y rôl mae sustainability yn chwarae yn ein arferiadau ffasiwn. Felly, dwi yma efo Megan. Pian. Megan, siarad fi trwy outfit chdi. Wel, mewn fi wedi dod o'r charity shops, a dwi'n hoffi gwyrdd. Dwi efo ffrog crochet, sandalau, di, gan siarad bod yn fwy canoliadwy. Ydy sustainability a ail ddefnyddio'n bwysig i chdi? Ie, mae'n really bwysig i fi. Ti'n gallu, rhoi pethau i gilydd sydd yn gwych neu well neu rhywbeth ar ôl high street. Dwi'n bod, sy'n mwy unique a ti'n cael stori tu ôl fe. Felly dwi'n mynd am lot o siopau elusen yn yr ardal i. Dwi hefyd i gael y cyfle i siarad efo sawl stondin ffasiwn yma'n Hafwyl i sôn am eu perthynas nhw gyda cynaliadwyedd. Dwi yma yn stondin Alice Knit efo Alice. Wyt ti'n meddwl ffordd ymlaen i ffasiwn ydy siopau bach mwy cynaliadwy efo busnesau lleol sydd yn rhoi cariad fewn i dillad nhw? Bendant. Dwi bendant wedi gweld newid ar ôl y cyfnod clo. Mae pobl yn trial yn credu gwario mwy o pethau sy'n mynd i para bach yn hirach. Felly dwi'n gwisgo lot o pethau o dipo. Dwi hefyd yn rhannu dillad gyda ffrindiau fi. Os mae Tafwyl wedi profi un peth i ni penwythnos yma, mae wedi danos o Gaerdydd llawn pobl ffasiynol. Mae hefyd yn danos da ni gyd yn bod bach mwy meddylgar am y ffordd da ni'n siopa, efallai yn avoidio'r gwefannau mawr ac yn ceisio mynd mwy lleol. Nawr, ers codwch chi, dwi off i'r bar.